Hello guys, welcome back to my channel once again. To itu video te hoile Rahul Gandhi politics te khushi napai na thaka manu ekta kina hoina itya PM la seat te khetai ase koa la deep in details itu video te moi koi dibo. To last tak sabi, bishi important video ekta ase. To itu janibo nimite moikhan first te return back kuribo lage 1970 te. 1970 te Rajiv Gandhi aro Sonia Gandhi taijun ke ekta mota bacha jonom paise. To itu mota bacha la naam rakhise Rahul Gandhi. Ketia Rahul Gandhi jonom hoise, itu time te India la only woman Prime Minister Indira Gandhi to hoile Rahul Gandhi la grandmother thakise, matlab buri ama thakise. To ena kurina Rahul Gandhi to Prime Minister la family ekta te jonom paise. To ena pa karne to moikhan to bhabibole paribo ki Prime Minister la family te jonom paise koile to tai to ekdam luxurious life ena thakibo pare, ena bhabi. Hoile bi Rahul Gandhi la life to ena thaka nai. Kile koile itu video te moi step by step itu kile tai la life te peaceful thaka nai koina step by step ena koina jabo. To first te itu naja age te Rahul Gandhi la education kot kot te study kurise, ki ki study kurise kola first te itu janibo. First te tai school start kurise Saint Columba School, Delhi te Saint Columba School koina thakise, itu ke study kuri thakise. Tai ketia itu ke study kuri thakise, itu time te tai 14 years thaka time te tai laga grandmother, India la PM Indira Gandhi to hoile tai laga own security para tai ke mari na murder kuri dise, matlab morai dise. To ena hua karne to security reason hoi jai na aro tai Saint Columba's te school nukuri na aro next te Dehradun te The Doon School koina ekta ase, itu ke aro admission kuri na tate class ja shuru hoise. Tate khali 2 sal nisna ena purise, itu piche te bi aro Prime Minister Indira Gandhi morai dia piche te to Rahul Gandhi la baba Rajiv Gandhi Prime Minister thakise. Ena thaka karne aro risk ase, nohoile to security reason ase koina tai aro alag school te shift kuribole bi napare. Ena hoi jai na tai to home tuition hi loi thakise. Kile koile to itya matlab home tuition in the sense teacher hi Rahul Gandhi la ghor te ahina hekai thakise Rahul Gandhi te. Ena kurina hekai thakina after 6 years, 6 years tai home tuition nohoile to home teaching loa piche te Harvard University tate join kurise tai. Tate join kuri thakina tate para bi aro security reason ase, ena khan koina tate ketia tai 21 years hoi jai na thakise, itu time te tai laga baba aro Rajiv Gandhi to hoile to bomb blast kura ke aro muri jaise, nohoile morai dise. Suicide bombing para tai la baba aro morai dise. To itu morai dia para aro Rollins College te tai aro shift kurise. Tate tai para tai la identity hide kurise, matlab tai la naam bi hide kuri dina Rahul Gandhi koina thaka to tai to Rahul Gandhi nohoi na Rahul Wincy koina naam change kuri dina. Kile koile risk thaka karne naam change kuri dina tai Rollins School te, Rollins la college, Rollins College te ena jai thakise. ऐसा भी था जब राहुल गांधी ने अपनी पहचान छुपाई और लोग उन्हें राहुल गांधी नहीं बल्कि राहुल विंसी के नाम से ena hua piche te tai complete tai la university to kote complete kurise koile to tai university to hoile to Cambridge University te complete kurise. Tai ki la study complete kurise koile to MPhil in development na, itu study kurise, itu complete kurise. Matlab tai itu complete hua piche to tai to tai la bhabna to ena ahi jaise ki itya to tai kiman tak likha pura hoise, iman tak likha pura hoise, itya to tai politics te najaile bi tai khabole nohoile to tai para kam kuribole to aram para pai jabo koa la ena la bhabna te thakise. Ena la bhabna te thakina tai like politics te to interest nohoi na, eku iman interest napai na ena thakise. Hoile bi ena thakina tai study complete hua piche te tai ketia India te 1999 te return ahise, itu time te to BJP la ruling thakise India to. Atal Bihari Vajpayee na tai to PM hoina thakise. 1999 te Rahul Gandhi India te ghurai aha time te. Ena thakise to itu time te to next election te hoise koile to, like next election in the sense 2004 la election te hoise koile to Congress khan para jitibole ase koina bishi kiba hoina thakise. Congress khan to bishi strong hoi jaina thakise. Congress khan para jitibo, jita piche te to Rahul Gandhi la ama Sonia Gandhi to Prime Minister banabo koina iman ready hoi jaina thakise. To tai Rahul Gandhi ketia India ahise, itu time te dikhise ki tahan la family to hoile pura politics te dukhi jaise. Like sob bi politics te interest hoina dukhi na thakise. To itu karne to tai kina kuribo na koina ena bhabi thaka time te aro tahan la family para aro tai ke like jubujusti type te ena politics te tokai dise. Tokai ja piche te tai bhabise itya to tahan family la legacy, tai la grandmother para carry kurina rakhi dia aro tai la baba next te hoile bi tai ke, tai jun ke suicide kuri dise, nohoile tai jun ke mari dia karne tai politics te interest nathaka to itu para thakise. To ena hoi jai na tai jubujusti gosai dia karne to tai to eku nohoi, etia to politics te ena jabo koina ena thaka time te tai first election to tai 2004 na, 2004 te tai first election to like Amethi koina ekta ase election la, tate khara kurina shuru kurise. Etu Amethi election to hoise koile to hodai Congress para jiti na ahise, like 1967 para start Congress para jiti na ahise etu to. Tai first te tate khara kurise etu Amethi election te. To etu ke khara kura time te tai 2004 te etu ke khara kura time te maximum 2,50,000 vote extra pai na tai Amethi to jitise. First election, tai la first election to tate jitise. To etu jita piche te tai chupchap pa nai na. Etu jita piche te tai rally khan jaise, kot kot alag alag jaga te jai na manu lote milibole koshish kurise. Ena kurina tai manu lote milibole koshish kurina ena jai thakise. To etu piche te tai ekla jita nohoi na to Congress para bi hosa para bi 2004 te to Congress para bi jitise, maximum seat paise Congress para bi. To etu to BJP ruling hatai di na Congress para rule kuribole la thakise. To etu time to sob manu bhabi thakise ki Rahul Gandhi la ama Sonia Gandhi to hoile PM hoi jabo India la koina, second woman PM hoi jabole ase koina bhabi thaka time te Rahul Gandhi para to tai la ama ke PM hobole dia nai, like against thakise. Rahul Gandhi पूरी तरह से सोनिया गांधी के प्रधानमंत्री बनने के खिलाफ। To tai to indeed tai la ama la seat to loi na to Manmohan Singh na, Manmohan Singh te tai PM hobole dise. Like Manmohan Singh to tui PM thakibi koina ena di dise. Ena di dia piche te tai Congress khan para bi jitise, ruling te Congress ahi jaise na. To etu piche te tai to rally khan beraise, ena khan berai na to tai manu khan te bi koi thakise, koi like public khan te ena koi, BJP para differentiate kura nishina caste te, religion te Congress para bi ena differentiate nokuribo. Congress para to sob te equal treatment khan dibole ase koina ena khan koina berai thakise tai. What is going on in India today, the division of India along caste lines, along religious lines, is absolutely wrong. Ena khan berai thaka piche te tai to tai la aro etu khan niyam dikhi na nohole etu behaviors, etu attitude khan dikhi na to tai rise hua shuru hoise. Olap dangor dangor hua ena shuru hoise. Ena shuru hoina aro 2009 la election te bi tai Amethi te aro 2004 la te to 2,50,000 something para jitise hoile bi 2009 te to tai 3 lakhs opor te para aro vote tu ena jitise. Jiti na aro Congress para bi aro 2009 te aro Congress khan power te ahi jaise government te. To ena kurina second time aro Manmohan Singh to 2009 te bi aro PM hoise. To ena kurina tahan ena ruling jai thakise. Kitia jai, ena jai thaka time te aro changes aro kitia thakise koile to 2014 la election te changes aise. Etu kina thakise koile to 2014 pungja time te to Narendra Modi la image to bishi high hoi jaise. Bishi dangor hoi jai na thakise. To ena kurina tai ena dangor hua dikhi na advantage loi na to Narendra Modi para ekta campaign cholaise ki, etu campaign la naam thakise "Achhe Din Aane Wale Hai" na, Hindi para "Achhe Din Aane Wale Hai", matlab bhal din ahibole ase koa la campaign ekta cholai na, etu campaign para manu khan te iman influence kurise, public khan te nohole to ki khan manu khan te iman influence kurise ki 2014 la election te khali Congress te to khali 44 seat ekla paise. Hoile bi etu time te Congress te bi 44 seat paise, hoile bi etu time te bi Rahul Gandhi to jitise, tai la position, tai la seat to jitise. Alag leaders khan he hari jaise. Ena koina iman biya para harise 2014 election te. Kiman biya thakise koile to, sabi 2009 te tahan Congress khan te 206 seat thakise. 206 seat thaka to 2014 te hoise koile to tahan te to khali 44 seat na, 44 seat tak he bachise. Like Congress leader khan, hoile to Congress politician khan sob hari jaise. Rahul Gandhi to jitise 2014 te bi. Hoile bi tai la leaders khan sob ena hari jaise. To ena hari ja karne to Congress la iman hari ja nohole to iman downfall hua dikhi na to manu khan para, media khan para hoise koile to Rahul Gandhi hi main chehra banai dise Congress la. Matlab hari ja time te main chehra banai dise. BJP la Narendra Modi banaise aro Congress la to Rahul Gandhi main chehra banai dise. Rahul Gandhi to asol to main chehra hole bi thaka nai. Kile koile to tai to PM la seat te bi khetai thaka nai. Like PM pa time te bi tai nalobo koina ena kurina thaka la manu. Tai nohoi na Manmohan Singh khan thakibo thaka la main chehra te to hoile bi media khan para kurina tu Rahul Gandhi to hoile to downfall, Rahul Gandhi la downfall ase koina 2014 te iman biya para downfall Congress te hua to Rahul Gandhi karne ase koina ena kurina fake media khan ena cholai na Rahul Gandhi to main chehra ena banai dise. Ena kurina thaka time te aro etu para bi bishi downfall, Rahul Gandhi te etu para bi bishi downfall to aro ketia ahise koile to 2019 te aro election hoa time te tai para hodai jiti thaka jaga, Rahul Gandhi para bi jiti thaka jaga Amethi toh tai nearly 2 to 3 lakhs pai na bi jiti thaka la jaga toh tai aro tate 2019 te aro harise. Hari na toh tai toh eman downfall hoise, eman biya para tai toh election te bi down hoise, nohoile toh manu para bi eman downfall hoina tai 2019 election te toh ena paise. Hoile bi etu time te toh 2014 para toh olop increase kurina Congress la overall combined seat toh hoile 50 seat paise. Hoile bi etu time te toh koa nishina Rahul Gandhi bi tai la own seat, tai para hodai jiti thaka jaga te bi hari jaise. To ena hari jai na thaka time te toh sob manu toh bhabise ki eta toh opposition leader naibo, eta toh 100 years nohoile toh kiman ahibole din ase, etu toh BJP para rule kuribo, BJP bi ruling thakibole ase, Congress toh takat nathaka hoise koina sob manu ena koi thakise na. Ena koina thaka time te Rahul Gandhi toh eta bi tai ena koina thaka time te Rahul Gandhi tai Congress la president te dhuri na thaka toh tai Congress la president para bi 2019 te resign kuri dise. Resign kuri dina tai 2019 para 2022 tak toh hari ja nisina kote bi ki nukuri na ena la type te thakise. Ena thaka piche te tai kita 2022 ahise, 2022 te tai para aro ekta kiba kurise, ekta announcement kurise. Ki kurise koile toh tai etu time te koise ki tai Bharat Jodo Yatra na, Bharat Jodo Yatra kuribole ase Congress khan para koina ena announcement kurise. Kura time te sob manu khan bhabise ki etu toh ei misi misai hobo koina media khan para bi cover kura nai, nohoile toh public khan para bi serious loa nai. Etu te toh ki thakise koile toh 3570 kilometers thing para berabo, Rahul Gandhi para lead kurina thing para berabo, aro etu toh 12 state cover kuribo, Kanyakumari para Kashmir tak cover kurina ena berabo, ena koise. Ena koa time te kun bi serious loi thaka nai, hoile bi tai para kita bera shuru hoise. Shuru hoa time, tai bera time te manu khan bishi tai ke like approach kurise, tai logote ahise, follow kurise, ahise, ki khan kurile bi tai berai na dikha ke manu khan follow kurise, kurina manu khan bishi jama hoise tai logote follow kuri kurina, like Bharat Jodo Yatra bera time te. Ena berai na manu khan bishi tai ke follow kuribo, nohoile toh ki khan kurina tai logote mili na ena bishi berai thakise. Ena berai thaka time te tai kita complete hoise, etu yatra toh complete hoise, etu time te tai yatra berai na complete hoi ja piche te reporter ekta para tai ke hudise ki tui toh past laga Rahul Gandhi toh ena toh nai, thaka nai, like tai toh eman takat nohoina toh eman strong nathaki na olop normal ena he thakise, etia toh kina hoina tui ena changes hoise koa time te Rahul Gandhi para koise ki tai toh par hoi ja la Rahul Gandhi toh hoile tai nijor para morai dise, hoile bi etia tohan ki dikhi ase etu toh Rahul Gandhi nohoi, alag ase koina ena koise. ये आपके दिमाग में है, मैंने मार दिया उसको, गया वो। जिस व्यक्ति को आप देख रहे हो, To ena hua piche te tai, etia toh tai ena berai na public khan bi tai ke approach kura shuru hoise, public khan bi tai ke pasan pa shuru hoise, bhal pa shuru hoise na. Etu piche te toh tai government logote like voice raise kura shuru hoise. Etia toh India government logote, BJP logote tai ki galti kuri ase etu la pick up kuribo, nohoile toh poor khan te ki kuri ase etu la pick up kurina kotha kuribo government khan logote. Kurina tai ena kuri kurina ena ahise. To ena aha time te 2024 election te toh aro tai khara kurise. Kura time te etu Bharat Jodo Yatra la effect toh ki thakise, influence toh ki thakise koile toh 2024 te toh BJP khan toh more than 400 seat pabole ase ena bhabi thakise. Hoile bi Congress khan toh like 50 seat he pai thakise, 44 seat he pai thakise. Hoile bi 2024 la election toh hoile toh 99 seat paise. Like previous dui bar election la bi mela ta bi double nisna na, ena kurina 99 seat paise tahan te. 99 seat pai na toh tahan BJP khan para 400 seat pabo koina ena koi thaka toh 400 nohoina toh 300, 250 tak bi pongja nai BJP khan la seat toh. 250 khan bi napongji na toh ena pai na Congress khan para ena jiti, ena ruling te toh aha nai, hoile bi maximum seat 99 seat ena paise. Etia bi still ruling te toh BJP jai jaise 2024 te toh. Hoile bi ena jai thakise. To etu time te 2024 te miracle happen hua toh ki thakise koile Rahul Gandhi la driver tak bi Amethi te jiti na aro tai 99 seat pa te etu ke include hoise. To ena kurina thaka time te tai aro Rahul Gandhi toh hoise, etu piche te toh tai voice raise kura shuru hoise. Like rich manu khan te sai, poor manu khan te nasai, government para toh ena ena khan voice raise kura shuru hoise. Ena kuri thaka time manu khan para bi hosa ase koina public khan para bi tai ke bishi support kuri thakise. Ena hoina thaka time te aro recently hi last month te aro Rahul Gandhi para ekta mota utaise ki etu ki thakise koile toh BJP khan para election jita toh vote chor kurina jitise, lakhs lakhs vote chor kurina jitise koina etu la proof olai dise. Olai dia time te toh Election Commission para bi kura nai koina ko, kura nai kobole respond kuribo para nai, aro Modi para bi kobole para nai. To ena thaka karne toh public khan para toh etia toh hosa la bi BJP khan toh vote chor kurina jita ase koina ena expect kuri ase. Kile koile toh opposition para chor kura nai, kile blame kurise koina ena kotha nohola karne toh BJP khan para toh hosa para bi vote toh chor kurina jiti ase koina public khan para bi ena biswas kuri ase. To true, moi etu video kile banai ase, etia la time te koise koile toh next month, next month November phale Bihar te election hobole ase. To election para toh, etu election toh ki ase koile, etu election para hi central government toh change kuri dibole pare. Like, completely power ruling party hi change kuri dibole pare. Kile koile toh maximum toh 2024 te bi BJP para tahan la complete seat tahan iman tak paile government rule kuribo kala pa nai, etu karne toh Bihar la connection kuri nai tahan ruling te boina ase. To etu karne etia Bihar la election te etia ruling thaka khan la harise koile toh etu khan Bihar khan toh, like, hari, Bihar te ki election hobo etu para toh central government bi change hobole pare ase. To etu dikhi na toh Bihar la CM para toh koi ase ki maiki khan te 10,000, 10,000 account te dalibo, ena koi ase. Hoile bi Rahul Gandhi toh etia manu khan para tai ke khushi pai ase, nohole toh tai para etia toh, like, people la trust gain kuri loise, ena kurina berai ase. To moi through this video janai dibo mon ja toh etu thakise. Aro tohan bi koi sabi, Rahul Gandhi next te PM hobo paribo na nai, nohole toh next election toh hobo na, nohole toh aha la din te hobole paribo na nai, PM la position te bohole paribo na nai, aro dikhibo na nai, Rahul Gandhi dikhibole mon ja ase na nai, PM la position te bohina, tohan bi comments te koi dibo koina video yate tak end kuri dia ase. To next video te log kuribo.